Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu ülke savaşları göreceğiz. Ben videosunu çekemedim, maalesef çekemedim. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Bugün mahalle maçı çekebilirim. Maç çekip bir de arkadaşlar
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey, inşallah mahalle maçını çekebiliriz de arkadaşlar, hedefimiz kaç ülke biz almışız? 59 ülke. Ama daha sadece 100 ülke kaldı. Sonra bitiyor. Ülke daha aldık. Bu arkadaşlar.
Neyse, videonun sonuna gelelim. Size çok